Ogni sabide, das 4 dopo di misdì, i Ghidina Folk a torzeon sù e jù pal Friûl. Ghidina in TV, aiar di Cjargne, savôr di folk. Lu podês viodi digitant al sito www.friuliplaytv.net. Ghidina in TV al è une produzion Friuli TV.